Roblox tayo. Yung Roblox. Sarado mo pinto. Sarado pinto. Ito 8-ball pool. Hi guys. Sabi mo hi guys. Wala ko dyan. Hi guys. Welcome to ma. Welcome. May lalo. Hindi may laro. Wala ko na nga dyan. Ano? Sa tingin mo nanalo ako dito o hindi? Palalo. Yan! Mananalo ako hindi. Palalo. Yan. Appear tayo dyan. Let's go. Uy, spin. Uy, spin guys. Pink daw. Pink. Hindi pink. Blue. Why blue? Alam mo ba? Di ko nga alam kung ba. Ay, joke lang. Di ko yan mag-i-spin. No. Hindi ako mag-i-spin. But updating. Oh my God. Yan, oh my God. Lagi kong titignan to. Para tingnan ko kung naka-record pa rin. Updating. Ano ba naman to? Updating. Full pass. Let's go. Lumpa. Ubapik. I got the summer. Oh my. Okay, collect. Let's go. Times 200. Appear. Very good. Kaya titignan ko muna Why kung naka-record. tagala? Hindi ko alam. Oh, ito na. Play 1-on-1. Pindutin na natin. Louie. 200 dyan sa people. Tayo na. Natalo dyan ha. Pati ulo. Shoot mo! Shoot mo. Bisa mo. Wag mo i-shoot yan. Wag mo i-shoot. Sana wag ma-shoot. Diba? Diba mo, lalakasan niya yan, Sophie. 3, 2, 1, go. Diba? Nilakasan. Tapos may na-shoot. Pinakamaganda namin, baby. Sino ba? Okay, so... Ito na si Sophie. Sophie? Ano to? Sakit? Dami. Okay, ganyan lang. Ayun ah. Isang swimming pool. Hindi namin alam. Ito yung ilong niya, namamalat. Totoo nun. Ano yung ulam niyo, be? Secret. Chicken. Wow, that's yummy ah. Si Oreo kumain na? Hindi pa. Ala, shoot! Ay, akala ko shoot. Ang tagal ko. Tingnan mo, hanggang dun oh. Muntit na yun. Oo nga, yung hindi ka na. Sana wag ma-shoot. Ah! Attitude. Sino eto white? Siya. Ato? Hindi ko alam. Ato yan. Uy, na-shoot. Lumi na-shoot. Kala naman nito mag-shoot. Marunong ako yan. Nanalo nga ako kahapon eh. Na-corner. Ganyan mo na. Uy, lumi na-shoot pa rin. Galing naman nito. Hindi na ako pinapatira na ito ah. Yeah, sure. Look. Ang galing. Ngayon, talo na ako. Ayusin yun. Dahil siya mayabang. Touch me, ice cream. Uy, yung ano, charger. Touch me, ice cream. Ano ba naman to? Sigaw na sigaw. Guys, me.
Kailangan natin ganyanin eh. Dad. Uy, pasok! Sino yan? Sa akin, pasok. Telling out truth. Sa tawang. Touch me, ice cream. Wait lang. Okay. Yes, me. Ice cream. Mamam. Yame, my tome. Telling out truth. She is ugly. He is ugly. Sophie is ugly. Sophie is ugly. Hindi to masushoot, sabi ko na nga ba. Dahil magaling ang aking kalaban. Ha ha ha. Ang galing ng aking kalaban. Tapos hindi yan mapapashoot. Tapos panalo na ako. Yay! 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 Galing ko talaga! Super galing! Ay, na yung galing niya. Sini. Tingnan mo siya, Sophie, ang pangit. Ato. Orange. Panalo at Yun o, pasok. Mahina tong kalaban ko. Ala! Tumapat pa. Labat ko sa kanya. No! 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 Oo nga eh. Hindi niya mapapashoot kasi lalakasan yan. Shoot mo na. Ay, shoot. Ay, hindi. Dati na lang una violet. Uy, na-shoot. Sino yun? Sa akin. Violet? Oo. Tungo, uy, let's go. Galing ko. Nautot ka pag wala kang gatas. Ate yan. So, yung. Lalakosan yan, Sophie. Tingnan mo. 3, 2, 1, go! Lalakosan niya. Uy, magaling tong kalaban ko. Hindi niya na nilalakasan. Magaling. Bravo. I hop into a baby shop and then my jaw drop and bow my mind. Tara, upo muna tayo. Okay, tingnan ko na kung I hop to a puppy shop and then my jaw drop and I'm welding on and said stop. I come the boy said stop. Nananalo na siya.
nanalo na siya. Ayoko. May nanalo. May nanalo na siya. I hope to the baby shop. And then my drop and bump. I drop into a baby shop. Then my drop and bump. Ato violet. Kaya yun na ato. Yeah. I just I hop to a baby shop. Then my drop and bump. Ito. Pasok! Tapos mahuhulog. Ayop. Top. Ayop. Into a puppy shop. Then my drop and drop. Let's stop. You gonna make it weird. Di ko na siya pinapatira. I have to a puppy shop. Then my jaw drop and pop. Sophie, mananalo na ako. Tignan mo. Lalasan niya. Lalasan niya. I know. Lan. Sophie, oh. Sunod. No. Yoko na. Bye-bye. Is bye-bye. Goodbye.